S7 у стойки регистрации номер 5. Attention please, passengers of S7, flight number Все собирались в Академии борьбы. И вот там мы сидели всем коллективом с Махарбеком Хазбиевичем. Сидели, переживали, смотрели борьбу. Когда Заур выиграл, что ты делала? Вот мне очень интересно, что ты делала? Я плакала. Да. У нас плакал весь коллектив, плакали все. Вот это было такое счастье. Я ему опять завидую, потому что это очень хорошие чувства. Он сейчас счастлив, радуется, и мы должны порадоваться вместе с ним. Поэтому мы здесь. Вы как, болели, смотрели? А как без этого? Конечно, болели. Это вся республика болела, и не только республика, Пять вообще утра вся вставали Россия. и вперед. Конечно, и такие схватки нас ожидали, и пропускать их, потом детям что рассказывать, я не знаю. На чемпионате мира, когда он выступал, и первый раз в 18-м и в 19-м, и сейчас на Олимпиаде у меня бывало чувство, что он не сможет, потому что у него вес очень сильный, там ребята очень сильные, и мне всегда кажется, что он не сможет, но в итоге он побеждает. Осетия, встречай своего героя! Олимпийский чемпион Заурбек Сидаков! Ну что, Осетия, мы встречаем своего нового героя, нового чемпиона. Еще раз аплодисменты Заурбеку Сидакову! Дуне скӕнӕг иунӕг кадджын Хуыцау, абон дӕ бынмӕ Ирыстоны мидӕг стыр бӕрӕгбон и. Абон Японийӕ ӕрбаздӕхдзысты нӕ диссаджы кӕстӕртӕ, кӕцытӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл айхъуысын кодтой ирон намыс, ирон кад ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Абон Сидахъаты лӕппу, Найфонты лӕппу, Таймазты рӕсугъд чызг стыр хорздзинад скодтой. Уӕлдайдӕр та Рахизфарсы районӕй дыууӕ адӕймаджы, иу сыгъзӕрин майданимӕ, иннӕ бронзӕ майданимӕ. Фӕлӕ мах иууылдӕр зӕгъӕм афтӕ, ӕмӕ уыцы бронзӕ махӕн у сыгъзӕрин. Мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, дзӕбӕх куыд уой, ӕнӕниз куыд уой, иунӕг кадджын Хуыцау ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Хъӕбысхӕсты фӕстӕ ӕнӕхъӕн зӕххы къорийыл айхъуысти мадӕлон ӕвзагыл Сидахъаты Зауырбеджы ныхӕстӕ. Уӕдӕ ӕцӕгӕйдӕр ӕз чемпион дӕн, олимпиаг чемпион дӕн. Уый у стыр кад, уый у стыр намыс. Ӕгайтма уыцы ран дӕр нӕ ирон ӕвзаг загъта, нӕ ирон ӕвзаг мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ уый махӕн у дӕ бӕрзондӕй бӕрзонддӕр хӕссӕм йӕ уый тыххӕй дӕр ма. Куыд хуымӕтӕг лӕппу, куыд хуымӕтӕг бинонты хсӕн схъомыл уӕвгӕйӕ, абон дӕр ахӕм кӕд стыр мадзӕлттӕ бакодтай, уӕддӕр абон хуымӕтӕг адӕймаг дӕ ӕмӕ дӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Дорогие друзья, еще раз подарите свои эмоции Заурбеку Сидакову! Победы. Благ дальнейшим молодежи, будущем, чтобы стали все олимпийскими чемпионами. От души я чистого сердца. Добрый день. Здравствуйте. Сколько вы сделали уже пирогов? Не знаю, не считали. 170 где-то. Еще есть. Половина только, да? Только мы сейчас делаем уже фричинта. И во сколько вы начали? Во сколько мы начали? 6 утра. 6? Да. Я Зауру говорю, вот этот фартук первый чемпионат мира он выиграл, второй чемпионат мира, Олимпиады. Теперь буду убирать до следующей Олимпиады. Так что... Это у вас счастливый фартук? Да, храним. Конечно, счастье переполняет то, что с моим братом хочет столько людей сфоткаться. Ну и хотят еще и взять автографы. Очень. Я за него очень сильно рад. Сам не захотел теперь заняться спортом? Захотел. Я в сентябре уже займусь спортом. Чем? Борьбой. Я Седакова. Мы, услышав о таком событии, естественно, не могли пропустить это мероприятие. Этот дом не является нашими кровными родственниками, но, естественно, в семье Седаковых не бывает просто так. Когда-то все равно где-то кому-то кто-то доводился 100%, поэтому с такой радостью мы приехали ее вместе спраздновать с домом Седаковых из Нальчика. Это наш самый старший нашего рода, отец мой Владимир Седаков, сыновья мои. Все мы болели, естественно, за Заурбека, держали кулаки, эмоции, энергия, все передавалось, как только могли. И сегодня хотим, вот ждем его, пока он выйдет, мы только подъехали, чтобы обнять, поцеловать и сказать спасибо ему огромное за то, что он прославил наш род, мировую славу дал. Мы лично с ним не знакомы, но он уже как родной. Из нашей фамилии человек всемирно известным стал. И надеюсь, что это он не первый, но не последний. Из нашей фамилии будем надеяться на это. Мы из другого города, мы до этого, мы из Нальчика, мы не знакомы были. Но фамилия, когда звучала, нам было очень приятно слышать это по телевидению и везде, везде. Стыр Хуыцауы хорзӕх уӕд не ппӕты дӕр. Абон ӕрмӕст Сидахъаты хӕдзарыл нӕ, ӕрмӕст Зилгӕйыл нӕ, нӕ районыл, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр бӕрӕгбоны хуызӕн рӕсугъд рӕстӕг скодта. Сбӕрӕг кӕнӕн ӕй нӕ дарддӕр царды мӕнӕ ахӕм бон уыдис ацы рӕстӕг зӕгъӕм. Ӕмбал кӕмӕн нӕй, уыцы иунӕг кадджын Хуыцау Зауырӕн мӕнӕ абон у фыдӕбонгӕнӕг цы хӕдзары у. Уымӕн ӕмӕ йӕ бинонтӕ иууылдӕр йӕ фыд фыдӕбонгӕнӕг лӕг ацы хӕдзар фыдӕбон зонынц ӕмӕ дзы ис бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мӕнӕ уынӕм иууылдӕр нӕхӕдӕг. Зауырбег абон бирӕ кӕстӕртӕн уыдзӕн фӕзмининаг, бирӕ сты. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы, стӕй ӕвӕццӕгӕн нӕ фӕрӕдидзынӕн, алкӕмӕй дӕр ӕй куы зӕгъон, уӕд йӕ дарддӕры цард рӕсугъд ӕмӕ ӕнӕзӕрдӕхсайгӕ куыд скӕна, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Непередаваемые чувства. Спасибо большое. Не плачь, мама. Это сборы за сутки у нас. Все это. Он позвонил позавчера в 4 часа, сказал, что он в час будет здесь. И мы уже все. Все это делали наши родственники, друзья, соседи. Бесика мама, Кудухова. Кудухова. Да. Это зал победу. Свою победу. Неожиданно для вас встреча. Я нам Лейла. Да, да. Мӕ зӕрдӕ зӕгъы хорздзинад. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ бирӕ ӕнтыстытӕ ноджыдӕр цы уа, олимпиаг хъӕзтыты уӕлахиздзинӕдтӕ цы уа, ахӕм арфӕ кӕнын. Бесикы тыххӕй дӕр ын стыр бузныг алхатт дӕр ӕрхъуыды кӕны. Огромное ему спасибо. Ӕхсызгондзинад скодтай. Таймазты лӕппу фӕстейы куы фӕуадзай, стӕй дӕлӕ чызг дӕр дӕ куыд ӕййафа, иумӕ мӕнӕ Таймазты чызг цӕугӕ. А он не меняется же никогда. Ну, конечно, это никогда. Меняется вот тут всегда. А это всегда испокон веков. Наша золотая медаль. Эх, Заурбек-то сарамбомбировала. Давай, давай. Первая из трех. Я зарашу джарагай арфаганам Заурбега. Заурбира нашана забахай амочине пиццарай. Эхом амоттова. Только быть Аланов — это честь. Во мне частичка от Аланов есть. Я честь Алана в сердце берегу. Я честь Алана сына назову. Мой народ, он сильный, что зовет родные осетины. Вместе! Асы, асы, осетины, духом мы непобедимы. Асы, асы, осетины, славой предков мы едины. Асы, асы, осетины, духом мы непобедимы. Асы, асы, осетины, славой предков мы едины. Было приятное волнение, то, что я знал, чувствовал, что очень много людей меня ждет. Я завтра уже вылетаю обратно в Москву, и я именно сегодня приехал, чтобы людей увидеть, чтобы люди меня увидели. Это на самом деле большой, очень большой праздник, для, во-первых, для детишек. Я рад, что хоть какой-то вклад, какой-то, не знаю, что-то даю вот именно младшим, чтобы их стимулировать, чтобы они занимались спортом и также добивались высот, потому что наше младшее поколение – это наше завтра. А так эмоции, конечно, переполняют. Очень много людей встретилось. Спасибо каждому, кто приехал, оставил свои дела и разделяет со мной сегодня вот эти эмоции. Это особенная медаль, конечно. Я к этому очень долго шел. Чему я- Мы ждали, что вы придете, обнимете маму. Вы такой скромный, что этого не сделали. А я сделал. Да, Обняли? Конечно. И как? Что вы сказали на ухо маме? Ничего. Они меня не тревожат, они знают то, что перед соревнованием я 2-3 дня вообще ни с кем не разговаривал. Полностью ухожу в себя, настраиваюсь, поэтому... А так перед финалом я сам позвонил и успокоил их, я говорю, не переживайте, все будет хорошо, все у меня получилось. Планы это скоро уже приду на тренировку, много не задержусь. Изначально были такие мысли, я говорю, вот бы Олимпиаду выиграть и уже, не знаю. Пошли во Нет, ну да, аппетит приходит во время еды, потому что это эмоции. Человек на самом деле, кто этим не занимался никогда, он не понимает, какой-то труд со стороны, может, это легко кажется. Но я 9 месяцев в году на сборах, на самом деле очень тяжело все дается. И поэтому эмоции были такие тогда еще. Но я понимал то, что это просто эмоции, то, что неважно, проиграл бы я или вот выиграл сейчас, я бы все равно тренировался дальше, потому что и мне теперь всю жизнь придется тренироваться, хоть оставлю профессиональный спорт, но буду для себя тренироваться, потому что я уже привык. Пользуясь случаем, хочу поблагодарить и Махарбека Хазбича Хадарцева за такие условия, конечно. Все вообще идеально. 8 ковров, никто ни за кого не боится упасть на кого-то или как-то травмироваться. Все очень свободно тренируемся там, и все условия он нам создал. От За что- условий тоже зависит? Да, конечно, конечно, зависит. Там живем, там бываем, там тренируемся каждый день, все есть. И просто надо трудиться, и все. За такой зал, я не знаю, это один из самых больших залов в мире. Отец чемпиона. Какие ощущения могут? Хорошие ощущения, прекрасные эмоции. Я даже вот на аэропорту даже не смог ближе 10 метров подойти. А здесь вот пожал руку и все. Он был в очередь 2001, а мы 2002, 2003. Вот его тренер, личный тренер. Я могу двумя словами только сказать. Вот оно, счастье. Все, больше я ничего не буду говорить.